Цӕгат Ирыстоны пенсимӕ ацӕуыны кармӕ чи хӕстӕг кӕны, уыцы адӕмӕн сараздзысты сӕ дӕсныйад аивыны курсытӕ. Программӕ ахӕсдзӕн ӕхсӕз азы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы куыстдӕттыны комитеты. Сывӕллӕттӕм фӕкӕсыны отпусчы цы сылгоймӕгтӕ ацыдысты, уыдоны ахуырадӕн дӕр ӕрхъуыды кӕндзысты хицӕн проекттӕ. Ахӕм куыст ӕххӕст кӕндзысты национ проект «Демография-йы фӕлгӕты. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой селекторон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Максим Топилин. Ӕмбырды архайдтой нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ профилон уагдӕтты разамонджытӕ. Максим Топилин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй национ проект «Демография» у ахсджиагдӕр мадзӕлттӕй иу. Арӕзт цӕуы нӕ бӕстӕйы президенты майы уынаффӕтӕм гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ федералон центр ныридӕгӕн бафыстой цалдӕр бадзырды. Ӕртӕ азы цы сывӕллӕттыл нӕма цӕуы, уыдонӕн рӕвдауӕндӕтты уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ цӕмӕй саразой, уый тыххӕй республикӕ райсдзӕн субсидитӕ федералон бюджетӕй. Уӕлдай цӕстдард медицинон ӕххуыс фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, сӕрмагондӕй хистӕр адӕммӕ фӕкӕсыны фадӕттӕм. Ныртӕккӕ сын се нӕниздзинады уавӕрмӕ кӕсынц профилактикон ӕркастыты руаджы. Уымӕй уӕлдай ма федералон бюджетӕй Цӕгат Ирыстонӕн радих кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ аст сӕрмагонд хӕдтулгӕйы балхӕнынӕн. Сӕ бындурыл арӕзт ӕрцӕудзысты социалон лӕггӕдты центрты мобилон къордтӕ. Се руаджы фӕзындзӕн фадат 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ацӕргӕ адӕмы медицинон уагдӕттӕм диспансеризациимӕ ласынӕн.